ndiyakufuna ubungqina bazalwane. Ubungqina kweli bandla akho nto ibhatalelayo ukuze wenzelwe uThixo. Ndithetha qho le nto ndisoze ndiyeke uyithetha. Asifuni ezi-envelopes zesikuthandazela, because le nto yenziwa kakhulu apha phandle and ndiyayicaphukela ngoba inyelisa ivangeli. Abantu bayitshintshe ivangeli yayinto yokuzenzela imali. I hate it. Ndiyayicaphukela kakhulu. So but into esimbhatala ngayo uThixo kumzukisa simbulele. Amen. Ndifumene nobungqina ngomdikoni umama ngapha welcome futhi. Besike sanemvuselelo khona ndeva wayesengozini, ufumene ingozi unzakala ke kusukela oko umlenze utyiwa zimpethu ezinentloko emnyama. Oko elwana lento iyi-1 qoqela kogqirha, but imvuselelo zifikile ziyamkaza nyamalala impethu ezinentloko emnyama. Bazalwane, we're going to preach the gospel and ivangelisa ishumayela ivangelisa wahamba nemiqondiso. Azushumayela vangeli dry. Abakholwayo kuza kwenzeka. Sithandaze kakhulu last week nge-families. Ndiyakufuna ubungqina. Because indlela esimbhatala ngayo uThixo ngokumzukisa. If awumzukisi uThixo uselfish. Because uThixo akafuni ayikho into onomnika yona ukumbulela uThixo ubulizukisa igama lakhe. Azi nomnye obengazi uba iyasebenza le nto kaThixo. Amen. As ndisitsho usalona iplan yakhe ku-create confusion emhlabeni. Ingacaci eyona nto isebenzayo nengasebenziyo. Ingacaci ekaThixo into nento yabantu. Amen. Bubungqina ke obuzawbenza into zikaThixo zivele. Amen. Ayipheli ke le subject ye-families. Nam bendiba iyabiphelile ayipheli. Kanti ba ndikabethe noPastor LG ePhetty. Nathi sakuyivala ngomhlangano wolutsha. Ungaphosa kulaa mhlangano 12-13 kaJulayi. Youth conference. Amen. Make siye kuHana ncwadi kaSamuel wokuqala. Samuel wokuqala chapter 3. Ndiyambulela uThixo ukuba le ndawo ngiyayishumayelanga kwakudala, because umoya engcwele uveze into ezintsha kuyo. Ndiyayixolisela le system lendlela ibiyiyo. Bewukhona enye into ezinto ze-technology ebesanduyithenga enqanda uba izipika zingatshiyi msinya. So ke abakayazi bisebenza kanjani, bebesandukufaka yona. Next week bazayilungisa bafune siyikhuphe until sifumane umuntu oza kuyazi uba isebenza kanjani. Nee-batteries ezi-mics I think ziyafuna uba ziya-renewish. Amen. All right, ikhuphile. Ngicela ndicela umamele. Siyavana bazalwane? Asiyocawa thina, silibandla likaKristu. Because maxa wambi icawa iba ngumbutho nje wabantu abakhonzayo. Sifuna ukugqitha kule nto yecawa siye ebudlelwaneni noThixo. Apho saxa sihlangene noThixo sigoduke singafani endlela ebesingene siyiyo. Naxa uziphumlele endlini usitya ubukela iTV utheni uphantsi komthe emthunzini uve into yoba izinto zahlukile. Because ubukwindawo enoThixo akwaze bakufane. Sifikile encwadi kaSamuel. Awufunde ke mntikon from verse 1.
Samuel wokuqala chapter 3. Ngekaloku umntwana uSamuel wayelungiselela kuYehova phambi koEli. Pheza ke ndoda. Sivile ne umntwana uSamuel wayelungiselela phambi koYehova phambi koEli. Ndifuna ke sibuye liba sekukho lo mntwana kwenze njani umntana olungiselela phambi koYehova. Thixo buyela ku verse chapter 1. Buye umva ke chapter 1 verse 8. Chapter 1 verse 8. Wathi uElikana umyeni wakhe kuye, "Hana ulilelani na? Yini na ukuba ungadli? Yini na ukuba ibembi inhliziyo yakho? Andilungile na kuwe ngaphezu konyana abalishumi." All right. Siyayiva mos lento le meko kana. Usebuhlungwini sezinyembe ezini. Uphelelwe iappetite akazilanga. Uphelelwe iappetite akungeni kutya. Yipain. Ikhozwa yintoni ipain? Funda verse 1. Verse 1. Ke kaloku kwakukho indoda ithile yaseRama. Verse 3. Verse 3. Indoda leyo ibinyuka ivela emzini wayo iminyaka ngeminyaka. Iye kunqula ibingelele kuYehova wemikhosi eShilo. Babekhona ke oonyana bakaEli ababini, oHofeni noPhinehasi, ababingeleli bakaYehova. Kwathi ngemini ababingelela ngayo uElikana wamnika uPenina umkakhe noonyana bakhe bonke neentombi zakhe izabelo. Ke uHana wamnika isabelo sabantu ababini ngokuba ebemthanda uHana. Ke uYehova ebesivalile isizalo sakhe. One akazali, that is why kunje kuye. Ndoqala le. Akazenzanga. Qhuba. Verse 6. Waza umkhweleti wakhe wamana emqhunuba ukuze ade acunuke ngokuba uYehova ebesivalile isizalo sakhe. 2. Ufumana ukugezelwa apha ekhaya. Cela nditsho. Sifunde in reverse mos. uHana uyalila because ugezelwa ngesimo angazenzanga ngaso. And ugezelwa irelative apha endlini. Umntu ome uyamnceda. Isiphethe ifamilies mos. Sithandazile ngefamily yakho. Sithandazile ngemimoya efamilini yakho. Sithandazile ngezinto ezirongo ezaffect ifamily yakho ezibangelwa nguwe wemsindisiwe. Siyabona abantwana ngenqabulekisa iziqhamo zikamoya uneziqhamo zenyama. Sidilishene lezo zinto. Now ngokweyami understanding ngokwami ukucinga akuphindeke endlini yakho kungabikho mnandi ngenxa yakho usindisiwe. Ayikwazeki loo nto because umoya engcwele ubese aware ngeziqhamo zenyama nobungozi bazo. Nabathwakakenza nje aware umoya engcwele. Umoya engcwele wazikhalimela ezi zinto. Last week, sithe xhobani sonke isikrwete sikaThixo ama-Efeso chapter 6 verse 10. Ukuze nikwazi ukumise ukuchaza ubuqhinga bongendaba. Uxhotyisiwe uba yonke into ezakubamba ungakokonwaba udilishane nayo engumoya kamtyholi because ithi asilwi nagazi nanyama silwa nemimoya.
ngoba ungacimba kurongo nje ucimba hayi is because uyilena nale kanti kukhona umoya kamtyholi olapha endlini. Unawo amandla okuzilwa ezo zinto. Unazo izixhobo zokuzilwa ezo zinto. Again, umoya ingcwele kuyitshila le ntoba noba umoya uphuma uyakwazi uphinde ize. Isiqhamo senyama siyakwazi uphinda sifuna ukuvuka. Uphinde ufuna ukuvukela la moya womsindo, la moya wochuku, la moya wento ethile apha endlini. Yakuxhobisa iBhayibhile yathi mchaseni wonibaleka. Xa iphinda into erong ibuya uyayixhasa iza kubaleka. Ukuze apha endlini kube mnandi. Because asiphethanga uvangeli uba kube mnandi ecaweni. Sifune ezifemelini zenu nihlale ngokonwaba nangokuzola kuhlonitshe uThixo. Angeke into baba ecaweni nibe yilonto imnandi thini nizitshomi nomyeni nobrother nosister wakho kube mnandi sibona abantu abathandanayo kanti afike endaweni enihlala kuyo you are enemies. Lizabona ntoni ilizwe? Lizawuthi uphi uThixo ilizwe? Sifuna ivangeli ezaba yi-example. But ke ngoku sibona enye angle eyenza ingxaki endlini. I-angle yomntu ongenaThixo. Bethe invite family members masikhazi lo ungezanga mhlawumbi okanye lo ungafuna ukuncedeka awuzukwazi ukumkholelwa ngokunokwakho. Awuzukwazi ukumguqukela ngokunokwakho. Enkengo umuntu okholwa kuYesu uba sesandleni senkosi imsebenzisi. Osukayo enkosini automatically uzinikele esandleni sikamtyholi asetyenziswe. Upenina usesandleni sikamtyholi uyasetyenziswa. Into ezamnceda upenina kuba guquke nakuye kuvela iziqhamo zomoya not esenyama. Sihamba kuye bazalwane. So nawe mhlawumbe akakhona endlini ongakholwayo njengobukho wena yakho idepartment udilishele nayo. Kodwa lowa akakholwa lowa ungakholwa uyasetyenziswa ukuba apha endlini kube imfazwe okanye empilweni yakho kube imfazwe. Ndizokumeleza abantu abanjalo today. Aba bathi ngonokwama ebudala. In fact ithi incwadi ama-Efesu ithi nikufezile konke. Nithi nikwenzile konke. Nimi having done all. Uthandazile wena yaguquke yakho imeko. I-character yakho ifana nomuntu osindisiweyo. Utshintshile wena ngoku. Andithi ugqibelele but ndithi emveni kwesi-series zezintshumayelo utshintshile ubuvumile ukutshintsha. Utshintshile. Number 2, uyakwazi ukukhalima ugxotha imimoya ezawuthunyelwa ngumtyholi noba kwawuqatywe ntoni noba kwawugrunjelwe ntoni eyadini igama negazi likasinamandla lizikhuphe nebezigrunjele ziya. Awukho moya wobumnyama unokumelana nawe. But ke ngoku le i-outside force ayizingawe iza ngopenina. Ndifuna kusijonga uHana wayihendlisha njani. Number 1, uHana waba ngumntu wasenyameni naye. Walila. Wakhethama. Yabona once wenze loo nto uza kuhleka uSathane aqinileka alale ngomqolo. Yabona upenina kodwa umjuyisa nje ukubona lingwane lila. Lingwane ikhethamile. Onwaba because uthi upenina ngaphakathi iyasebenza. NoSathane nomsebenzi wayo upenina uthi iyasebenza le because nopenina lo uyasetyenziswa. So uSathane will rejoice xa wena zikubetha izinto. Into oresponda ngayo ekubethweni zizinto
ibe kukulila nokukhedama kube nzima nokutya oku and ayizukuncedisa ntweni loo nto. Abethu ndithetha inyaniso. Inyama ithi iBhayibhile ithambile. Inyama izawureacta ngokulila, izawureacta ngokukhedama, inyama izawureacta ngozibona useless. Ngekho nto intle kuyo. Kulapho ke wesasiphili bekuthetha kwaso kusasa sifumane ngakho, sifuneka khona. Now uthe lile njalo kwafika uElikana umyeni wakhe wamshumayeza okanye wathetha naye. Yabona le ndawo yindawo apho isityhilelo lingaqiniseki uba sithina kanye kuyo, because singase sinye into komnye sibe yinye into komnye sibe yinye into komnye. Kanti uba ndilidigeste ndalidla elizwe ubusuku bonke nentsasa yabo ukuba ndisalidla nangoku andizoligqiba, sizawuqhubekeka nalo. But lindivusile nam, ndifuna uvuke nawe after today. Wenzeni uHana emvelo bethethile umyeni? Cela uqithe ke ndoda. I think uverse 9. Verse 9. Wesuka uHana emveni kokuba bedlile eShilo, emveni kokuba besele. Ke kaloku uEli umbingeleli wayehleli esihlalweni ngasemgubasini webhotwe likaYehova. All right. Into yokuqala yenzileyo uHana ithi she arose, wesuka. Number 2, njebe bengatyi watya, njebe bengasaseli wasela. I'm not sure the reason. Kanimjonge bazalwane. Sayifunda le ndawo nale Bible yakho uzawukhonqa nayo. Uzayifunda ekhaya, yiyeke nje undimamele. But ebebethethe umyeni wakhe wathi anganelanga kuwe. Why uzawulila ukhedame nxa kungafani bantwana? Why nkosikazi ba uzazi ngathi uyathini? But lamazwi kodwa abangela into yoba uHana ame ngenyawo ayidle asele, emveni koko asuka endlini kaThixo. Intlungu ayikasuki. Intlungu ayikasuki. Akakamfumana umntwana amfunayo. uPenina utshaba lakho olukhulu lusekhona endlini. Akatshongo apha uElikana ukuthi ndiyamdivorce uPenina, ndiyamgxotha ndomakhela omnye umzi kwenye indawo. Uthi nje ananelanga kuwe. But le ntetho imbangela uba uHana wathi yabona ngo ndawuthanda ukutya nditye, ndisele amanzi ndisele, emveni koko ndisuke endlini kaThixo. And she went there bagcwele waya endlini kaThixo, wafika wathandaza. Thixo wam, wafika wathandaza. I don't know why ezinsizwa it's possible ngoba mhlawumbi ukhuthazwa ngalamazwi omyeni wakhe, kodwa kwenye icala it's possible ngoba uthananelanga kuwe. You don't know how I feel myeni wami. Awundazi ndiva kanjani, awuyazi intlungu endikuyo. Awutsho kumbe uyamgxotha lo mama, awutsho kumbe uzandilungiselela nto ethile, unicela nje esi statement. I mean, to me ndingumntana, that is not enough. Ayisusi intlungu kum. It's possible wayesitsho, then wathi ngaphakathi kwakhe ndizawuya kozayisusa intlungu, ndizawuya kuThixo kaIsrayeli.
ayivesi basuka nomyeni wakhe, ithi wasuka yena. She went to the house of God. What I'm going to take upon myself, zayithathela kumi ingxaki yam. Lo mcimbi uba ngabakhona uzandinceda, uyandibona ndiyagezelwa yinkosikazi yakho, awundithethelela, awuthethe naye, awungxolisa, umthini, kulungile ke, sengani ngabuya umva nonke. Ngoku ndiyafuthula, ndiyaphakama, ndibheke endlini kaThixo, ndiyokuthetha nowadala isibeleko. Ngoku ndiyokuthetha noyazi kunakasa ukuba ndiva kanjani. Bazalwane, sonke sigqithe ezintweni ezinzima elifini, but i-decision oyithathayo ngaloo nto ibalulekile. Uyabona wena wayenoyithatha i-decision ethi ndifilisha ngekho protected kulo mzi, athi ayidivorce you, ndiyawushiya nomtshato. Yayi within her right uba athi ndiyawushiya lo mtshato ngoba ndiyagezelwa yile nkosikazi yakho. And akho nto uyenzayo ngaloo nto, because asiyiva nto ngokungqolisa ugabeni. Wayenoyithatha lo decision afile for i-divorce. Wayenokufilisha into yoba kwanele ngoku andawumelana nale nto, andikwazi uba nabantwana, andikwazi kwenza nto, kungcono ndizibulale. Wayenoyithatha leyo decision. These things uphasiba zasikhona engqondweni yakhe, but she took a decision ethi mna ngoku ndiqhele ukuya endlini kaThixo, but namhlanje bendiqhele ukuya ndihamba nomyeni ndinike into zonikela, but ngoku ndiyaziyela. Qala ukufunda ukuthandaza kwakhe. Chapter 2. Pastor 10. No, verse 10. Verse 10 kwala chapter 1. Verse 10. Wawukraka umphefumlo kaHana, wathandaza kuYehova, wasitsho isililo. Yayibona le ndawo iyakubonisa into yoba intetho kaElikana umyeni wakhe ayimncedanga, because usekraka kuye. But ebukrakeni wathi andimki lo mtshato, ebukrakeni wathi andizocommit suicide. I am going to God, the Creator. Can khangela uba kuzamthini. Yes, bendikhonza, but ngoku make ndiye kuThixo. Zokukhuthaza abantu abanemeko ezingapha kwamandla abo, sikhona ukwazi usolve ngokwakho, kodwa sikhona ezingapha kwamandla abo. Read. Verse 11. Wabhambathisa ngesibhambathiso, wathi, Yehova wemikhosi, ukuba uthe wazikhangela ukuzikhangela oku iintsizi zomkhonzazana wakho, wandikhumbula, akwamlibala umkhonzazana wakho, wamnika umkhonzazana wakho umntwana oyindoda, ndomnika uYehova yonke imihla yobomi bakhe. Isitshetshe sokucheba asiyi kusondezwa enhlokweni yakhe. Hey Nkosi yami, yathandaza le ntokazi, ibindekile, ayiqubuthanga phambi komyeni, phambi koThixo, ayiqubuthanga phambi kombingelelo omkhulu Eli, phambi koThixo. Yathandazwa ekuthandazeni kwakhe, wenza ipromise kuThixo. Wathi yabona lo mntwana ndizamnika wena, anqole wena, akhonze wena, alungiselele kuwe njengoba sifile kube sifunda uqala. So lo mntwana ayizuba into yami ye-revenge kuPenina lo. Ayizuba into yami yokuqhayisela uPenina le, because
yenye yezinto eziblock uThixo usiphendulele. When we want to prove a point, kopenina bethu uThixo akekho kwisidumbu se-revenge. Andinaso isizathu kudala ehambe eshilo nomyeni wakhe na. Andiyaba why this time ephendula. But I believe nalena yi-reason that Thixo lo mntwana akananto kwenza noPenina onigezeleyo leminyaka. Andizuthala ngomntwana onyonyozela uPenina ijonga nandithetha nomntwana. Because yenye yezinto esizenzayo uThixo angayifuniyo. Ungafuna umsebenzi for uqhayisela abanye. Ongathandazela umntwana wakho ubalungelo so that wase next umzali umqhayisele. Yingozi leyo. Sukwenza izinto impendulo zakho masikamnanto kwenza nalo bekade ugezela. Impendulo zakho masibelento kwenza nosuku lukaThixo. Makbenefit uThixo uthwana yabona Thixo lo mntwana izaba ngowakho. It's no longer about me. It's no longer about uPenina. But today, ladies Zeleyo, it's for your glory, Thixo. Yosuku lwakho. Andokhangisisa yona. Awufika apho lamadonga ayi-4 sokucinga ngoPenina, sokucinga ngo-Eli, throyo zilahle ibakade ufika emlanjeni edamini lamanzi usitsha ngumlilo, uphuma endleleni omlilo, impahla zakho zithunyelwe ngumlilo, unonansi nangamanzi udayi futhi lahlele. Xa ufika apha uyabona uPenina sengathi iminyaka lebebheke ecaweni, but this time uyozilahlela kuThixo. Thixo wami nokusindiswa isono nokusindiswa last year le ndawo bangcwele mayibe indawo yokuzilahlela kuThixo. Awunqule uThixo bekade uphambene. Forget uba ngubani osekhaya kwakho. Libani uba ngubani uze naye. Libani uba buhamba nabani. Ayogawa leyogawa indawo yokufuna ubuso bukaThixo kuguquka izinto. Tshintsha impeko yakho. That's what we need. God is uyafumaneka uThixo kwabamfunayo. Ndoda abantu abamfuna uThixo bafuna ikawa nje. We don't have time for that. Oh, Thixo. Yey, yabona at this time I got to mention umyeni kundawo umyeni. Akalakaza lamyeni. Dinepileke eqobuthile ethi Yehova wemikhosi. Wena wakho kuIsrael eyiphutha. Wena unamandla wonke. Wena waqeda ulwandle olubomvu sawela isizwe sakho. Wena wawukhona ekuqalekeni umhlaba ungekabikho. Wena wadala isibeleko sakho. Ndibuyela Thixo. Akalaqhaza labantu. Ngingakela kwinhliziyo zenu nonke apha. Yey bazalwane, yababa ningenza lonto, niyaba indawo yokuthandaza lena. Ngayakude. Ngayakude. Ingxaki abantu baphike ecaweni nje. Baphike ecaweni. Kanti basiya kuThixo sithi uthi ndiya kuThixo ngoku andiyishilo njena, ndiya kuThixo andiye endaweni kaThixo njena, kodwa ndiya kuye ubuqo andiye apha afumaneka khona, ndiya kuye ngaye.
ukuphuma, ndifuna ukuhlamba, ndifuna ngomgqibelo xa lijikilanga usithi ngecawa kuyo enkonzweni uthi ndiyaya ndiyokufuna uYehova uThixo wam. Ndifuna isitulo nesitulo siyazi ya bakule ndawo kuhlela ufuna uThixo. Makuthi kwenzeka into kulakhona, kube kusenzeka into abesenta, kube kusenzeka into kulakhona, kube kusenzeka into kulakhona. Ngoba lowo nalowo is seeking the Lord, and the Lord is in action. Bazalwane, siyaba noThixo khona. Mna ndimxelela uThixo uba I want the book of Acts alive. Incwadi yezenzo zikaMoya Ingcwele ngexesha labapostile ndiyifuna today. Andawufunda le Bhayibhile ithi kwenzeka into ethile sagqiba ingenzeki ngegeneration yam. No, I refuse. If because uThixo weBhayibhile into zeBhayibhile ndifuna uzibona ngamehlo wam. Because the Bible it is the same yesterday, today and tomorrow. Ikwanguye nangomso, akaguquguquki, akatshintshi. Unguye ngolaphakile. Babi imoto. Ngenithi namhlanje ndifuna sitshintshe igiya. Besidrayiva ngayo. Uhana change the gear. Ebegqibela abakothi wathi 4-5, wathi 6, wathi bazale yahuka yongena entrone yashukumisa amazulu kwanyaka isibeleto. Kwaphindeka indoda kaThixo uEli umbingelelo omkhulu wathi mfazi ayondawo yomnxilela lela because uqhelo nyana bakhe abanxilayo weli. Ngoba ilizwe selonakele ngexesha likana, ilizwe nalo lonakele. Onyana bakaEli bayageza ebandleni, badla iminikelo nesumi, benza unothanda ngento zikaThixo. uEli njengemwevu ebeba umsebenzi awushiye ebantwaneni bakhe, onyana bakhe, but onyana bakhe abageze ebandleni benze enye into. Ezenza indoda kaThixo iwari ziyibethe yathi nangoseyihlele etempileni ayababona nabajulileyo uThixo yacimba banxilile because eqhele loo nto ukunxilela ngabakhe abantwana abazeleyo. Kodwa uThixo wathi ngoku antwenza ndizayiqala ngalo benyeliswa, ndayiqala ngalo begezelwa, ndayiqala ngalo bethukwa, ndayiqala ngalo bekhuluthwa kupenina. Ndizawusisa uSamuweli wanqandwana wathi mntu kaThixo anxilanga ndothi ethi njule kuThixo ngoba khona okusentliziyweni yam. Yavukela zingqondo indoda kaThixo nayabuya yangena kumoya, ingena kumoya ngenxa yamazwi aphuma kwala. Ngoba into ithandazayo yomeleza nasi zii-leaders because nawe unoThixo. Hey, singabantu nathi singabefundisi, but uwana sekujulile ubambene namazulu uthi mkhonzi kaThixo anxilanga. I am praying to God ngenxa yemeko yami ebuhlungu. Awu madoda bathe bawu-exchange amazwi. uEli noHana wazaliswa kumoya. uEli wakhupha into ngomlomo naye wathi uYehova uThixo kaIsrayeli goduka ukunikile lokuyifuna. Ugoduka uyinikile uJehova lento ukuyifuna. Akayazi abayidona uEli kodwa uThixo kaEli uyayazi. Abanye benu ukholo lwabo lusezantsi because ufuna uba umfundisi ayazi uba yintoni le nto. Kanti sometimes you don't have to know it. Okokwethu kukhupha izwi ngomlomo, wena ukholo ngenhliziyo sithi makwenzeke kuwe kwenhliziyo yakho, makwenzeke kuwe komnqweno wakho. Salufuna isiguqulanise zoThixo. There is a God in heaven.
ukhona uThixo kuphila, ukhona wafuna asisondela nokusondela thina. Angcwele mna ndishumayela iBhayibhile kuba ndifuna ndishumayele ngecawa, ndishumayela uba kubekho i-change ebomini bomntu, ukuqala bakum. Yabona into yoba ndifundele nawo emveni kwale revelation ndizawuthandaza hayi kancane, ndizixelele ebusuku ndilele kanti ndizawuthandaza, Thixo wam ndizawuthandaza. uHana wafuna uThixo, she was pushed kwi-point abenombangela uba awe, kodwa yena wathi azokuwa ukusuka kwenzabanzulu uThixo. Don't know izinto odibana nazo zikuphusha. Omnye umvesithi hayi ndiyekile ukhonza, ndiyahletywa. uHana wathi azowiswa nguwe Penina, azokuyekiswa ngukhonza Penina, but ndizawungena nzulu. Ngoku ndizawungena nzulu nokufuna uThixo wam. Ndiqabile for today. Kuyayiwa kuThixo. God. Yabona ngoku uza kuthandaza uthi wena waphendula uHana, nothi wena waphendula uEli umbikelo lomkhulu. Wena waphendula umfazi wabantu iphucukileyo siyaziyo ngayo, kodwa wena waphendula uHana, nam Yehova ndiphendula. Ngoba ingoThixo wabantu abaphucukileyo, uThixo wabanhliziyo itshunkileyo nabampendulo kaThixo, bangazuyisebenzisela ukugezela abanye abantu nokuqhayisela abanye abantu, kodwa usuku lukaThixo. Wathi uYakobi igoduke ebale kumkhulu wakhe, lele qamele ngelitshe, ibhedi yakhe ikhona kowabo, but kubekho imekuza. Wathi Thixo ubakhe wandigcina, wandinika into utya nokusela, ndawo kufika ndisafe apho ndiyakhona. Uyaba uThixo wam mbengo wakho, yonke into ondinika yona ndawunika isishukisayo. Ngamanye amazwi uthi nam Thixo, it will all be about you. Izaba ngawe le nto. Singaphendulwa sometimes is because senzela abantu, senzela ukubonisa abantu, senzele izuko kaThixo. Ndiza kuwo namhlanje ndizothi uThixo wam umnyama nawe uyaphendula. Lo Thixo wam uThixo wakho akahlukanga kulo Thixo wam kulo wakho. Ndamthandaza sikhonza kwala posi, ndathi Thixo sifuna into ezi-10, asinamali sikhonza kuyo nantsi. Ndiyamnqula, ndiyamthandaza, ndithi Thixo saneli apha ngoku funeka sesinamali, uzayakha nalapha ngemva ayigqine. Bazalwane, ndifuna hlukanani nezokucawa apha. Uba ndifuna ukucawa zininzi iicawa makhona eziphucukileyo nasetawuni naselokishini, abanye kwiicawa eziphucukileyo. Ndifuna abantu abanxelela uThixo, abantu abalambela uThixo, abantu abazawuquqela uThixo, abantu abazawufuna ubuso bukaThixo. That's what we want. Ndifuna uThixo ashukume. I want my God to act kwiimpilo zenu. I want to hear testimonies kwela cala, ndivuka ungqina kwecala, ndivuka ungqina kwecala. Oh my God, ithi iBhayibhile wathi uEli engogqiba ukuthetha yagoduka laa ntokazi. Hayi mani kayifuthi agqibezele. Someone ndithethe zomqala. Verse 12. Kwathi ekuthandazeni kwakhe uzungu phambi koYehova, akayeki uHana, uthi andikuyeki uthi undisikele nje, uyakubetha uzungu, uthi andihlukana nawe namhlanje. Qhuba. uEli wawugala umlomo wakhe, ke yena uHana wayethethela
enhlizweni yakhe kubebezela imilebe yomlomo wakhe yodwa, ilizwi lakhe lingavakali. U-Eli waba uyanxila. Wathi u-Eli kuye, kodwa kube nini na unxila? Yisuse iwayini yakho kuwe. Waphendula uHana wathi, hayi nkosi yami, ndingumfazi omoya onobunzima, andiselanga wayini nasiselo sinxilisayo. Ndiphalaza umphefumlo wami phambi koYehova. Ndenzani bazalwane? Ndenzani bazalwane? Sanunesana nemeko manje. Yindawo yokuphalaza imeko le. Anugcinana nemeko manje. Anulinda umfundisi ozanithandazela. UHana khange u-Eli akuthandazela. Yizani ngomlokweni izophalaza imeko ze. Kanifuna le milomo ninikwe nguThixo. Ungena ufanele lo mlomo. Ubani bangathandazi kungaze uthandaze. Ngekabanga le meko. Ngayiphalaza nini imeko yakho? Kubani ozakujaja uthandaza kakubi, makaphume kalamnyango kaphila ngapha. Thetha noThixo thina apha. Enasina formula ngaphandle kwale ithe egameni likaYesu. Konke sikucela sithi egameni likaYesu. Qhubha ndoda. Verse 16. Musa ukumbalela umkhonzazana wakho ekuthini yintombi yetshijolo. Ngokuba unangoku ndithethe ngobuninzi bokukhalaza kwam nokuqunjiswa kwam. Waphendula u-Eli wathi, hamba unoxolo. uThixo kaSirayeli akakunike isicelo sakho osicelileyo kuye. Wathi ke yena umkhonzazana wakho lo makababalwe nguwe. Wahamba indlela yakhe umfazi lowo, wadla ababasamatsha ubuso bakhe, bavuka kusasa ngeloso. Umfazi wahamba indlela yakhe umfazi. It is clear into yokuba uyedwa umyeni amazibona. Because yabona insindiso nge-individual, not i-group, not amawele, not i-couple yabantu abatshatileyo, not ubrother no-sister. Kukho ii-office ezifuna wena wedwa. Khona i-office abungena ni-family, kodwa ikhona i-office efuna wena. Uthi ndim noThixo. Bangcwele uthaphendulwa wahamba ithi akabisaqumba akabisasangana ubuso bakhe akabisakhedama yancuma laa ntokazi yazifuthulula laa ntokazi. Eyi Nkosi yami, yathatha ibhayibhile yalaa ntokazi yagoduka laa ntokazi. Ndine-picture fika kubo ubuso bu-bright esiswini akho nto. My Lord, there is no pregnancy yet. Kodwa ngaphakathi kho esibelekweni akho nto, kodwa enhlizweni kho. Ngoba lethu uqala uyamkela enhlizweni. Iinqisi zeziqhamo, awuqali iziqhamo, kuqala ukholo. Oh my God. Call comes by hearing, hearing by the word of God. Funeka ufile uba kuthwani, kwakufile ebequdi latshizwi latshizwi wathi uthethile. Yaphakama laa ntokazi yavuthulula amadolo, yakulahla umqulu, yakulahla ukhedama, yancuma laa nto, yanduluka, yathi I'm going to my house. Andizofika engekho upeni nazawufika ekhona, but I'm going to my house. And andizawuphinda ngiqunjiswe ngupeni na anymore. Wafika endlini wabanga i-confusion with a big smile. Ncumile laa nto, yonwabile laa nto. Ithi uphendula uThixo, uphendula uThixo.
unokhwekwana noPenina umane ekhweka abantwana bakhe. Lo mfazi uvelaphi? Lo mfazi utheni sike wa different namhlanje? Pakisha sazinto zabuyele eRama apha kho ikhaya likhoyo ngoba bebeseshilo but ukufika eShilo kuthekwa bafikile apha kho uThixo. Bafikile eShilo but uHana uhlangene namaZulu. Yagoduka lanto. Sengathi imali umjonga umyeni. Imali bajonga nababamba nayo. Ithi kanene andidedwanga. How old are you? Ufikile nowami umntwana. Amehlo enyama wakamboni. Isikele sikagqirha sikamboni. But umuntu wakamoya uthi ufikile umntwana. Yagoduka lanto. Yafika ekhaya pregnant. Yamzala uSamuel. Yathi ndakubiza ngegama lokuSamuel. Ngoba ndikucele kuYehova. Wena ndikuyela etempileni. Wena ndikuyela apha khoyo uThixo wena. Wena uSamuel igama la ndikucele ezulwini wena. Awukaordinary wena. You're coming from heaven wena. Ngenye imini behla babuyele eShilo bayokuthandaza. Yadla ntokazi because ayinguye nocawu yathi abanqoba. Ngena cha andiye eShilo namhlanje. Not because ndiphakamile. Not because ndilungele. Yathi ndisalungisa iminikelo yaseShilo. Handiyeke lisa I cannot go back there. Ngendlela endandiyeka yokuqala. This time Uya uThixo ndizilungisile into zikaThixo. NdandiseShilo kwinyanga ezidlule ndenza isibambathiso ngoku ndisabhakisha sona. Yamncancisa uSamuel. Imali sithi khula mntana wam. Uyadingeka endlini kaYehova. Khula mntanam. Uyadingeka endlini kaYehova. Ofeya onyana bakaEli balidestroyile ibandla. You're going to save the nations. Angebi nakuwe kukhulu ezinkulu uThixo asibekile. Ilonto lento uba sometimes bekwipain engaka. Angebi nakuwe zikhona into ezinkulu uThixo asibekile. Ezaba lulutho ebandleni. Angebi ilonto mhlawumbi uthi go through izinto othi go through zona. Angebi mhlawumbi nawe ufuneka uzwe noSamuel ozawuza naye. I don't know. Yathi yawugqiba la ntokazi. Yathi ayike ngoku. Udlule kwistage somncanca. Noko seyintwana esiselamasi. Ivubisa umphokoqo ethu umvubo. Noko ndiyakwazi umsikela isonga adla hlafuke. Yathi my son. Thixo wami kanti ndikunikezela kuThixo. Yamthatha yombeke yabheka eShilo yafika kuSamuel yathi Samuel mntu kaThixo. Nazi lelo nangicela ngalami. Hey, seka ndiyabona uSamuel wathi nako. Lomntwana ngizomshiya kuwe noThixo wakho. And that was it. Wabuya wagoduka emshiye uThixo umntwana. I don't know ba xa efika ekhaya uthini uPenina apha engqondweni yakhe. Mhlawumbi uthi hey uphinda wabina mntwana. Okanye ngoku sele sithi uPenina ndiyamoyika umfazi. UnoThixo la mfazi
akafani nami namfazi. Wathi uThixo umtyalile ndiza kunika abanye abantwana, wamnika abanye abantwana uThixo. Then Samuel became oyena mprofeti mkhulu. Yathi nejaka Thixo seyithinjiwe nesizwe sikaThixo soyiswe emfazweni yanguSamuel omayo. Wathi ukuba nifuna niphinde nilungelwe, buyelani kuYehova uThixo. Kodwa uba nibuyela kuYehova uThixo, bashiyeni kumkabayo. Ndizokuthini kuwe? Sothi kakushiya unenekazi. Kakushiya unene nobulady. Ungena apha. Uphe endlini yakho. Mawubekho maxesha, my Lord, ukufunda ubuso bukaThixo ngokujula ekuthandazeni. That's why le keyboard. Le keyboard yenza noba kungaba noba nomamela omnye apha. Mayibe kuwe noThixo uphalaze endlini yakho. Sibeke inyawo zethu. Siyama noThixo ophendulayo. Yes, siyama noThixo ophendulayo. Uba wamphendulwana uza kuyekelana wena. Siyakhothuka. He answers. Avala amehlo akho awusondele kuThixo ngeyakho imeko. Xelela uThixo sakhe isimo. Sihamba noThixo fire. Hallelujah. Hallelujah. Awuyeke ubulenji ngobunene. Call on God. Hallelujah. When we are pedu. When we are pedu. When we are pedu. Wena uThixo ophendulayo. When we are pedu. Uyaphendula Thixo. Uyaphendula. UThixo fire. UThixo fire. Hey. UThixo fire. UThixo fire. UThixo fire. Hey, Nkosi. UThixo wethu enkulu. Uyaphendula ukumabizwa sabele, ukumabizwa sabele, ezakho indlebe ziyeva. Uyaphendula awuxakwanto awoyiswanto akukho nto ngoyisayo, akukho nto ngohlulayo wena.
Nothing is impossible. Nothing is impossible with you. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Nothing is impossible. Our years are sure. No, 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 no. Nothing is impossible. Oh God. Oh Thixo wami. Siyakholwa Yesu. Siyakholwa Nkosi. Siyakholwa. You are the same God. Awushintshi. You are the same Lord. You are the same God. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Nkosi Yesu. Hayi bawo. Usemlathiko omdala. Usemlathiko weBhayibhile. Usemlathiko wasemandulo. You are the same King today. Oh, impossible about you. It is possible with you. Yes, Lord. Oh, Jesus. Awuhluleki. Awuhluleki nalapha namhlanje. Nalapha namhlanje kwelibandla. Uyazibona imeko ngemeko ozibonayo. Uyazibona inhliziyo ngenhliziyo ezilapha. Ndiyazi awuhluleki Thixo. Awuhluleki. Awuhluleki. Not a single one ekuxakayo. Thank you. Inkosi moyedweni. Hayi sawuthandaza Thixo. Usixhokonxile. Sizakuthandaza. Usixhokonxile. Thixo wami. Inkosi. Thank you. Sithoba izandla zethu. Sivala amehlo ethu sizithobile izandla. Wena uthi ndiyamfuna uKristu nam. Because akwazi kumthandaza uYesu ongekhoyo kuwe. Noma icaba ikhona uYesu akekho, you can never pray kuThixo absent. Ndifuna namhlanje ukuthandaza nawe ukuze uThixo abe present ebomini bakho. Ubuya mfuna uYesu abekhona empilweni yakho. Cela uphakamisele isandla sakho phezulu. Wena uthi ndiyamfuna uYesu. God bless you. Ndiyamfuna uYesu uyamkelwa bese enhlizweni. Alawule life yakho. Phakamise njalo isandla sakho Sithobi my brother. Nawe my sister. Nina niphakamisana zenu ndiza nidibasa noYesu, anizinjoyinisa cawa phathu uYesu. Cela nizaba phambi kwami mthandaze kunye nami. God bless you. Is my brother. Is mama. Is khawuleza nje khawuleza. Is mfowethu. Is cela sibaqhubelezana sibesiza. I adore you. Jesus, so God bless you, Mama. Business. Jesus, I adore you. Jesus, Jesus, I adore you. I lay my life.
uqala egazini likaYesu. Uba uyayazi deep enhlizweni yakho ukhe wayishiya inkosi. Noma umthanga wadla zono zithile but uyayazi uba you've drifted away from the Lord. Cela uze apha ngaphambili uzojoyina apha. Ukuze igazi likaYesu limhlaziye lihlambe. Because ngoku lifunela ibandla lingene nzulu emthandazweni. God bless you, God bless you. I adore you. Nkosi Yesu yakholwa nguye unyala kaThixo owandisela ngobuya wandivukela ngene enhlizweni yami ulawula ubomi namhlanje ngizinikela kuwe ngendlela entsha ngizawukhonza ngizawukuthandaza ngizawukulandela moyo ingcwele ndipha amandla ndikwenze konke oku ndikuthetha phambi kwakho ngoKristu Yesu, amen.
bawona abantwana bakho Nkosi. Namhla Thixo ndicela wenze into entsha. Ewe Nkosi abaninzi ngikhona enhlizweni zabo kodwa ndicela uvusa into owayivusa kuwana. Yambanga into kanduluke Thixo. Ayofuna ubuso bakho ngobunzulu. Ndicela moya ingcwele bazalise ngamandla. Bakuthandaza ngendlela ongazange bathandaze ngayo. Ndicela moya ingcwele bazalise ngamandla. Bakukhonze ngendlela ongazange bawukhonza ngayo. Ndicela wenze into entsha kubo. Egameni likaYesu Kristu. Bazalise ngamandla moya ingcwele. Bakukhonze ngendlela bangazange bawukhonza ngayo. Zonke izinto bezikade zibabhrika. Zonke into bezikade zadileya. Ngegama likaYesu noma iqobo ndiyayisusa phambi kwabo. Ezo potholes, ezo humps. Egameni likaYesu ndiyazisusa phambi kwabo. Ngiyabona Thixo ndivile. Ndicela ke moya icela ubanike iminqeno yenhliziyo zabo. Njengoba wamnika Yohana. Ngegama leNkosi Yesu. Amen. Uthixo msikelele. Oqalayo kwamphilo Yesu ngazange alifanele phepha kwathethela phepha kulamzamo. Ngicela nimkhonze uThixo. Ngicela ngamagezo umkhonzi Yesu. God bless you all. Baqhubele izandla. Thixo kaPranga isakano yakobe. Uthixo wevika umthandazo kaHana. Uthixo owangqinela ilizwi awalikhuphayo ngomlomo kaEli. Nelamhlanje mkalinqinele ilizwi lakhe. Ekukholweni kwakho kuThixo. Ekuceleni kwakho kuThixo. Ekuthandazeni kwakho kuThixo. Makwenzeke kuwe. Makakunike uThixo. God. Makakunike uThixo. Ngokomnqwelo wenhliziyo yakho nomthandazo wemilebe yomlomo wakho. Ngegama elingaphezu kwawo kwamagama. Ngegama esalinikwa lizulu. Engekho libu bangasindiswa ngalo. Igama likaYesu Kristu. Lithi bandla amen. Okwesibili amen. Ngesithathu liqhabele izandla lethafeni. Nekunqumo lwakho ke ngoku. Lahla lonke damo nokulila. Sulezo nyembeze. Ndakwethu ndakisiza. Hallelujah. Hallelujah. Ubuza kufikela kuHana endlini uzumbulise eqala umncumele. Uthi hayi miza. Tumtekethise. God bless you. Sabonana Friday. Amen.